direct Jahannam. Direct. Iyo ndio valeur Mwenyezi Mungu yanika mzaza mndu na mbaba mndu. Iyo valeur spéciale Mwenyezi Mungu yanika mzaza mndu na mbaba mndu. Hata wobangwini kiyama ne situation ilo grave mndu ngwambongo nzotowe fidia katu sobuti ya vumbwa mzaza mndu na mbaba mndu haukawa omngu hawanika valeur exceptionnelle yabidi wafanye wewe. Mungu atsojo mwambia direct ukaeze njema na wambia urende mzaza haho na mbaba haho endizo wanje mrod atsojo tendezwa direct uharimwa ye Jahannam. Dahudu harimwa ye Jahannam. Funti besa wendele suala yemru ya uzisiwe shelebze minute bangazendo za hisebu funti. Iyonde mana rahane jendelea. Iyonde mane kauti parumambia ni hadisi 2 fois 3 fois. Ya mndu ya kaurenda mzaza hezema. Yerenda mzaza hena mbaba hezema. Ya kawahuli ya mbahiru. Hata hopani unji ya hapi hawa ninka. Baso siku ya hafa. Na mzaza mndu kange na mo. Dena mbaba mndu. Mzaza mndu kange na mo. Malaika wodo stehi mndu. Desho awe bandi. Desho awe jinrubi. Malaika wodo huste. Ikawa virana nawe. Mungu na ubariki. Sabari dabo mzaza walo na mo. Wambaje. Ikamzaza wange na mo kajafa. Malaika wohu respect. Desho awe bandi. Malaika wodo hu respect. Ikamzaza wale mbaba huwafu. Malaika wodo respect. Wohu respect heze njema ujufanya basi. Malaika wohambia direct. À partir d'aujourd'hui, et qu'on fasse un jema ngarjo hu respecte, et qu'on fasse un bi kabati respect. Shamza tamruge namu, malaika wohamba. Rambilu rido husteh rangum zaza honge namu. Rambilu rido husteh rangum baba honge namu. Rido husteh. Sheka waf ngarjo husteh heze njema ujo fanya basi. Angala valeur iti Mungu anika mzaza mrabam. Dotso kama malaika wodosteh mrabam zaza honge namu. La ilaha illa Allah. Malaika wadohom beladu wabamza hongena mu. Ba, ndoko diyo ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Ishamdza mtu. Ishe valeur ya mzazi. Ishe valeur ya mbaba mtu na mzazi. Allahu akbar. Ishe valeur ya mzazi. Ishe valeur ya mzazi. Écoutez bien valeur de ta mère. Allahu akbar. Subhanallah. Basi ilintimiza mnanongo rendele. Yonde maana ikao. Iyonde mane kao yemru yakaurenda zema mzazahi akawafanyila zema hakupasha hule wanika basi we mru la ya hafa Mwenyezi Mungu ambiye malaika direct khudhuhu ila nar na mumrenge mumbeke mroni direct malaika washanga qalu ya rabbana wayimrenda zema wayirika humona yasaidia mzazahi yani kamzazahi mbendru hila yirongozi yani kamzazahi shahula na jao wihenda topani ndapiha haranse mndu mshenza hende ngupishwe mndu mzazahe na kwamba mndu yarenda zema mzazahe ya mwangalia mdumba mgujonja mbevoni ewe ngudanje mroni fayaqulu Allah Mungu jambie malaika ana a'lamu ma la ta'lamun ngamjua mtu uzijua nisijua mtongo kamsizijua tini fayaqulu Allah Mungu johamba kendini ya malaika hadha al-abd ya mwanadamu wewe hadoni kamzaza hemba hindu shahula na maele na jau shahorohoni kajaka radhi akahumtsimbulia mzaza kajaka jibi worohoni valango ndo hulwa jamninka sherohwahe ngutamani mzaza yafe ngwambo hamlemeza erohwahe badi mzaza na mashaka imsiku mapesa badi mzaze na mashaka inusiku sairo badi mzaze ngumniko sheroho kaitirabi gutsamba janemar yeroho he janemar na janemfer ngehari mwa janemar na janeferi na janecleri na janelindiori yodi huyaliyo subhanallah alazim na balaka humnika imagine haka humnika mzazahe sheru wahi katsirazi ngurida mtsimbulia mzazahe katsirazi roho imagine
yambilwa ngunjo mroni bo yakaunika mzaza he mwanga shero hokatsujibiwa katsuona ladha bwa nikumzaza yero hoketsunyongoha ngubo mzaza he shero hoketsunyongoha ngumbosha lazima eni wakatamba wa yatsomrongozana yatsomtirete bale ngujuka humeni wakatambomba lazima tsomrongozana bomza ngamubesho 50 euro tiyo shauti ifanye zile udingofanya utile uyangamiza tijije banuka muhafanya hazi banamtabiho bantijije la ilaha illa allah ngubo mzazahe neroho ketsirathi ngumniko na usimbulia akansoda honi banu miminde nazingare haze mzadze minde wangal iyo ndrongo ya ukansi udotsimbula mzadzaho kahubya mbahindu mzadzaho ali iyo mbendu ya ukansi udotsimbula mzadzaho ka banuwe hajuna lansole iyo ndongo ukansi udotsimbula mzadzaho kawa kumnenkasa ero yudoshinda ulibe wakati yakahuzaya ledanzi ne swauti ne zetabu ne zeduleur wakati yaka udza watoshinda umlive shituvavo kati yakahuzaya kuna ushinda watukufu wa khair eshelebe ula wakati usangwendao basi haureje ibala rakaya yede bakatibakishana 3 minutes ngarjuwao saribakishana 3 minutes ilirjo wahirizie na kabula aribakishana 3 minutes Mwenyezi Mungu na waletizo umuro wadzadza hatu na baba hatu owa hafa mguna wa rehemu ho makaburini waliyo ya waninkeza kheri nembevo walona moba wakati wajo ufo mgwenda watembeboni na mwatini yeje emu ya furaha na bizu njema ya ho wadzadza hatu na baba hatu watukufu wadzadza hatu na mwatini yeje emu ya wastahiki na mwatini yeje emu ya wastahiki ho utukufu wa hao heshe wesha hao hizi baraka za hao Mungu ya watukuze duniani na akhira Mungu ya watukuze duniani na akhira haina mzimandasi ya warenda nai Mungu ya msamihi zefoti yafanya mzazahe au yafanya mbabahe Mungu ya wasamihi ikowa uzango unamoo watahe samaha wa husamihi ikawafu Mwenyezi Mungu yani uomba dua njema ziwa waswili wajo waswiliwa ukaoa uzao naharo wahombela dua watoa sadaka sababu ndawe ukirna ngojoto sadaka ibn Taymiyyah hazamba ibn Taymiyyah wa Sheikh al-Islam hazamba ngojoto sadaka utiyenia ukamwanzoze ajiri za sadaka yenu ziwasilowani za yaho kaburini walio aizo ngojojua ngojenda wambiwa zikhabarizwa julizoka juu haurenge ajiri zinu za sadaka ya tolo leo mimi sadaka titwanda hu itolo ndahu bin daho do mwanao hata wasodaka leo hambarie hakusudiaze ajirizo zihuwaswili etivode mzazaho direct ngutojua timbaze radi timsamihi etivode dazene mazini wede mwanao hakufanya njema duniani hambaze ajiriza Allahu akbar na mwatinie jemu ya wastahiko wadzadzahat mwatinie furaha na raha mwatinie haiba na haiba watukufu wa khairi esheleye zila minuti watukufu rjoutimiz na rejaiba la rakaya ya ukahindini wala mrumuyi yatsu amini aulo nazembi ngwanzo yatiye deba yedeba nda ibi bofundi yedeba yatia ngwanzo yatowe fidia ewe shelo kabondo mala rakaya rakaujazinu zamdzadze zinu ngujo nambia bari mu komate dabo yewe shelo yo ngujo jwenda bawo mala rakaya harimwe deba ukarambaza grupu ngizondaro nasarumwe grupu ya raro ikawa ngujijewa ujoka upibilewa direct haukawaende ngwanzo wa jane deba bangoni kiyama na ujidefende na tijindi 99 ngwanzo wafanya Mwenyezi Mungu wo katujweza vera subhanallah Mwenyezi Mungu ujweza ndongo pia alafu ndo mala rakaya basi ngwajo kamba ngwanzo yatowe filia ngwanzo yatowe mba hindu iliati njemron basi ngujo vumbo wandu pia shakano subuta vumbo mzaza ila mbaba alafu Mwenyezi Mungu ngujo mwambia awama qarata surata ash-shu'ara ekuja soma suratu ash-shu'ara basi harimwe suratu ash-shu'ara Mwenyezi Mungu amba ukana yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim usomwe aya hiyo suratu ash-shu'ara Mwenyezi Mungu amba ukana yawma la yanfa'u malun wala banun leo kaina hufai mru mali wala wana
kuna ujawambeze mali zangu, mali zo duniani zisa wana yedebayo hisa ranzi hale, kuna uja urenge mali na wanambe ngotofidia zihufai kaina ukiri yauma la yanfa'u malun, do usiku ze mali hizo tsujoka uhufai ukarengo tofidia hizo watu wa sadaka usautoa ngojo undaze ajiri leo ntwa kiyama na utukufu shaizo wayeha hizo kazi na uhufai wala banun hato wana kako kaina ufai ambe ngoto mwana ngoto mrumisha umrumme ukaba ikaina ukiri illa man atallaha biqalbin salim, ejo hunda njema leo yezijo humfai damweje dola ya jana roho njema yirawo Mwenyezi Mungu. Basi wala mrungu jordia to intervention ya Rab fundo wakati ule satama mjezi dakika zibaki nzima, dakika nzima kwenda mbili, 1 minute à 2 minutes o wakati ule joka ujirinda zivi subhanallah. Basi ngujoka hambia Mwenyezi Mungu wala mrumu yapotea ngujambia Mwenyezi Mungu ka ya Rabbi anzirni hatta ati bishuhud wando wale de benziro dai ngujambia Mwenyezi Mungu ka ya Rabb nga mwanzo nitsahe mantemwe na mazahidi mavuka wahangu waje wanrongoleye baba numimhara miti shindina rongowa miti subuti na rongowa alafu ngojole unswaki amabanga mimhara ngamina wanzani wangu wanjuwao kaba ni mimru mwema mru wa roho njema mimruja wajiwa ntole ushahidi yestuation wala wanru wa ilba ni kiyama mrungu reklame hosoni mwa Mungu ngwanzo yaninkiwa liberte ya pare mru ya jea ya mdeklare ya pare mru ngwanzo avoka na mazahidi fayaqulu Allah Mwenyezi Mungu ngujo mwambia awama qarata surata al-Isra'i aya 14 ekuja soma ya Qur'ani suratul Isra'i ila ya sura yandisa subhanalladhi asra bi'abdihi, basi ya verse numero 14 Mwenyezi Mungu amba ukana iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma yeshiyo shahao ujidailie wawe ujideklareye wawe avoka waha hondero wahao usome ayo kudasoma ye avoka wahaho ndero hoya haho iqra kitabaka soma ye livru binafsika de wawe kafa binafsika itotosha nafsi yaho hiyo hasiba ujidailie harimwe judgment o wakati wakahambaze nrabo hupara mru ya jaudailie o wakati wakaudeye mzadze ulabure hupara mru wakati wakaukaze mru wala zenrabo hupara mru ya jia mkaze o wakati wakaufanya zina hupara mru ya jia renge place yao o wakati wakauvura lebange hupara mru ya jia vure place yao o wakati wakaumenye dini ya Mungu waifumbua na ino wandu wa dini hupara mru haja renge place yaka udofumbua dini ya Mungu na place yao o wakati wakaufanya zembi ye hupara mru kafa binafsika liyawma alayka hasiba ye rohaho wende avoka wahaho jidailie ashanga mina mazahidi wema abanume mru mwema okay kabati mushkila ye mru muyenso akiyama ngwanzo ajirende mru mwema ukangena mantemwe na mazahidi hoda honi hawo zefami wanzani wa mjwa tonton mama tati tata cousin ngwanzo hosoni mwa Mungu nzo mazahidi na mantemwe wende wambiuka mru mwema bo Mungu mtu akafete na wasida godni mtu fete jau Mwenyezi Mungu ngujamba kabati mushkila ngwanzo ntemwe na mazahidi soma ye aya verse numero 65 soma ye aya verse numero 65 ya suratu Yasin harimwe verse numero 65 ya suratu Yasini emazahidi ne mantemwe ngwajo handisa basa bahemrewa mzadzangu mbaba do wanzani tulia bae maverse ya verse 65 vumbwaze habari eyambaje Mwenyezi Mungu ngojo mwambia al-yawma nakhtibu ala afwahihim la ilaha illa Allah اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم
وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم leo nsiku ya kiyama nakhtimu risifunga risibala ferme ala afwahihim ngariba yao zehanywa mwanadamu kutanzabwe hanywa katula ibaziha hasandi sautia na nkalizi na udai ngwanzo yangaleba na hamba ngwanzo mantemwena mazahidi ngwanzo adisa unre hanywe baziha ferme ngwanzo abuwe ferme ngwamba nakhtib risari baye hanyo hiyo ne manyo no ulime ferme nakhtib ala afwahim risibala hanyo hiyo bas zede bayinji yo c'est fini vanu c'est fini sari baye hanyo hiyo nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim emazahidi waho ngwadorongo wabasa aidihim de mihono ya hao watashhadu arjuluhum yemindunge juto wa ushahidi nontemwe bima kanu yaksibuna hizo wakaufanya ndeziungo zaho ndezijoka urongo wabasa onde mazahidi wao amangwanzo ntemwe ribaye hanyo edaza kuna ujobwe hanyo yote nesebaliwa yeziungo zaho ndezirongo wao ndeziungo zaho ndezirongo wao abasa yeziungo zaho ndezirongo wao je ndeziungo ngazirongo oje de amri ya Mungu eyaziumba ngutsozinika force zirongo eyaumba umhono ngutsamba urongo eyaumba yemba ngutsamba yemba irongo haina ndongo wafake zirungo zaho nezo korongo leo Mwenyezi Mungu ambaye Qur'an harimwa sura ndaji ambaye yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim warjuluhum ndo usiku yeziungo zahawo ye ulime jao pia ngajurongo ulime usawambeza hawo ulimenga ujuhamba hizo ya pia ulime usawamba ezahe pia ulima baziwa aya deba yeziungo nazijirongole yemihono yandise mhono mndukutsono mhono wandisorindinda wandisorongo mimhono tizingara buta ya mvinyo usiku fulani dati fulani ya latif mimhono usiku fulani tizingara riba na ja umhono usiku fulani tiswali atikazo umhono wanti tikauswali usiku fulani tizingara marke na koto wa sadaka Allah umhono andi sorongo azenje mane zembi haina mbendo ya zingara ye matso yandi sorongo tikanti na kuona mtu akotoa darasa akotoa mawaidha Allah tikanti na kuona msohafu na kusoma Qur'ani jau matso yandi sorongo zenje mayaka uona zembi wala wa zembi akanti matso akangala filmu za uchanfu na tabiambi sanga ika 2h na 3h wakati fulani yemindu timbalia huenda yiho harima zembi mahala fulani henda kufanya jau ya yemba titie shahula shahara mwisho banu haya yeziungoza ndi sorongo wa pia yeziungoza zenyile ayimndu hanikaza uchanfu banu yemindu irongowe yeziungozi rongowe yeziungo pia sazibulwa yedeba yeziungo ndezirongo wao yewazi ya mwanadamu kati yirongowe yambe haina mndu ya lalaye naye la ilaha illa Allah kajasitiriwa kweli mri utujositiri ntwakia melo baya Mungu naritiri ntwakia Mungu narisitiri Mungu narito harimwe grupu ya mwando ile wajoka usitiriwa wanu kwa la kusitiri hawanu wanu yimibaya zero yabo ngerongo wao pia ngamba uze nongo pia ya umatashhad ya wazirongo kahalala na fulani yirongowe mi fulani wazia fulani tilala na mwanamshe fulani au mwanamme fulani ka 2h 3h alafu siku fulani 4h tilala na fulani yikamji fulani yivungwa wandu ya lala yena wo pia rantu siku yazalwa itsodo konte fulani na fulani ya latif situation très compliquée subhanallah wala mruha ngwanzo ya jidailie ngwanzo ya jane deba hajita harima yentamati hajita harima tasyo banamba ngwanzo ya jidailie haya emmeone ngwanzo ujirende ukawe mjuzira hana Mwenyezi Mungu ngwanzo ujirende ukawe na zibu ya hariwe na jawo basi linda uone yeziungoza mwanadamu ngazirungu wa wezirungu zivumbwezira basi kezungo sazirongo pia mrungu jobulwa yehanywa ikaisaibulo basi yehanywa ibulwa kuhaisha pia zazamba yemashisho ya rongowa akaishila rongo njema au rongombi basi vavo hanywa isibuliwa basi ulimenga uju nerveha ya Qur'ani eleza waqalu li juludihim lima shahidtum alaina ngwa ulimenga uju hambi yeziungo ibani mana mwakahamba zindungu hizo pia zabari bedinyi wandu banyuje ulime unerveha lima shahidtum alaina imana mwakoto ushahidi kontri hatu zabarindi nindu badiwe mbabufu vanu ulime kujaba izonga mzijuno tsidaza tsikauta deba badi mbawe mbabufu balahamba
يولي نرفع وقالوا لجلودهم ورنقوا جوهم بيزيونغو زهاو لما شهدتم علينا إما نمرنقوا وكنتم زبري makabazi mbizila mhono ya urongo wendo hizo pia qalu antaqana Allah yeziungo ngazijo urepondewa ulime ngazijo hamba antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay Mwenyezi Mungu ndiye yarinikaye ordro rirongowe yabo lazima ridunge amri ya Mungu yariumba hatsoribuwa hanywa kartujwa rirongo waji antaqana Allah Mungu ndiye yarifanya ralaguwa alladhi antaqa kulla shay ndiye yanika mwanadamu uwezo na situation na solution ya ushinda ya rongowe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibanda yabo joka ujirindini Mwenyezi Mungu joka mbie malaika wawarenge huenda harimwa mndo basi kama mbie malaika wawarenge huenda harimwa mndo wa jahannam basi ngojo ushemeza wambe madhulum ridhulumiwa kajastahiki njemron wajamba wadhulumiwa rizulumiwa karastahiki wao Mwenyezi Mungu jonerve ikawamba Mungu hawadhulumu Mungu jonervea ngujo hamba harime Qur'ani ila suratu Qaf Mwenyezi Mungu jamba ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallami lil'abid izona hamba miti change kanga mwanzo tina ushange ikamanzo nshaja mjo change ikantutsa hantsina ushange wama ana bidhallami lil'abid Mungu jamba miti do dhulumu mwanadamu mwamba mdhulumiwa na mwahimisa yabo rangwe deba je wamba wadhulumiwa Mwenyezi Mungu ngujonervea ngujamba ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallami lil'abid ngujamba miti dhulumu mwanadamu na mwahimisa yabo waishie deba ndai ribo fundi yongo joijua maudu lendi dai amundo wale deba nziro ye deba wambilo wabelonde mroni wamba wadhulumiwa Mwenyezi Mungu amba na mwahimisa yabo ransi Zabari na mwishie joka ulawanao dazibi bofundi yo maudu c'est très chaud maudu lundi ye mardi kabati darasa 19h ye mardi masiku yake 27e Lailatul Qadr rangu sangabi bofundi rangu 22h30 au 23h juste je simwambia rangu 22h30 waju swali tarawih na kabula waju retare yabo yo 23h kamil na 23h kamil 22h30 au plus tard 23h garjo handisa zedua imasihilatul qadr li mardi ejorate ishotsi hindu yetujolaliko wana ishotsi hindu ejamba bofo wana wasiuha wetsi hindu yekawambilo ko wana hongondo waniki wa 2 sairo la kaf hujo waju sa 2h du matin mbabi yotini hada ekambilo ko wana hongondo waniki kwa 2 sairo shambu ngwani ko 2h du matin hujolazo wanaho la kaf wajula la kaf ranzi 20h hujowabali kwa jajo siwa hujowali saputu na belebeli watisiwa haukabala zila 2 sairo ndo ninkiwa shawambilwa Lailatul Qadri de masiku ya heba hatia mwanadamu ya duniani na akhira ya hunrembebo ya rohuri no mro ya kubalwaze hajaza hahe Lailatul Qadri imheleye ya hunreze njema ilimngomnike bahati njema duniani na akhira na unono ngombe mwana ho halala wetsi hindu ejobule mwana halale masalatul qadr kaja kanso harma zedua raomba Mungu hotimizia bona mwambianeza ufanya ukaba samruna fanye jao wakatongo jambie mwana ende halale ikasartimiza dua ezeno ibada za ufanya wakati huo ngodo jambie mwana abasa risari omboze dua enda halale amjojusa wal fajiri riswali ya subuhi amjojusa riswali ya fajiri ya subuhi sheka zedua ngarobelatul qadr kuja preparo wana waja wakansi no wanzani raomba zedua wazima mngwari ni kaunono na bahati la meshamema mngwari rahuri nomro yaboweka albosh watukufu hautsahani timizi ngabo wandu walona ma complication ili ntimizi complication da hivi ikangwa swalio wanasha udo jikomplika kabofu haribale kaye leso yikanti bonti shaye ngozi tinde ya kanti haribale swala ke jakiri badinga bondu ma compliquer na zitwa za complication badinga bondu ko compliquer edini Mondwari areke leso yikanti vani shiromani be usoka wakanti vale swala kayakiri za barindi ngabonro oto jikomplibofu ya telefona hangu ya memoire ngyo na Qur'ani ticha Qur'ani ti application télécharger Qur'an et yawe telefoni yo tina ujwa njeni yo humshanani za baru tujoka njeni yo humshanani comment c'est complication fundi beza urepondre vite fait et ya mwando de ya swala
vane kiemba yangu ino ikatika zabana yawe swala kajakiri ikiri amnojani kaze banja yango ino mje kaza bantini swala mpaka nso towe kiemba zabarindi ambia mpaka njuse kiemba awe leso wa vishia yawe kayo leso ikanti bonse yawe swala kajakiri ikiri shamtume hamba mri sujudi ho uso nembua hamba ziungo 7 mfukar set ndo uso wadzimane mbua yonzima ne majanza ne magunguno ne mindu yeyati ya hofu ya swala yaboka ja swali ndo baleza sujudi ndeza hofu sijao na mtume hamba mrakaze ema ya hemindu bontia swali yaweka uso uta hofu yawe swala kajakiri ba uta hofu ashibala ikiri badi bala husujudi mindu shautaza hofu zao kwa problem eyabo ritowe ze siri ya magunguno da mtume hambari sujudi he magunguno de magunguno alafu mrenda towele gauni mrana mbuwe ya deshirele ili le gunguno likantimonsi yani yabo madama mlari sujudi ziungo mfukara ndo uso nembu alafu magunguno yabo ratesiri rakaza abakajakiri yabo rakaze siri bonsira rave siri rakaza abo yeso ala kajakiri bamtu ambari kazi magunguno yani rendera paswe le gunguno ripaswe yenge siri ripaswe le gauni rideshire ili le gunguno swafi yengozi ili ngozi le gunguno ikenti le gunguno ili ikenti bonsi swafi le gunguno kamwanza complication bano hambilo ka usujudi ziungo 7 shabaka tone soka ka utaleso yeleso ikanti bontsabo kejakili awekiri yawe siri ni pasole gunguno ni kazengozi ya ile gunguno what kuna destination ya bili ili nizie bofu yes telefoni lo na Qur'ani ra telecharger mrakodo buwa yesoma ba masihu alafu mranjiani ho mshanani ho toileti yaboje yi Qur'ani shukubani wote msohafu wa balonjo mkuru mshanani wote msohafu yode mana boko mimi wote msohafu ngabara iyo telefoni ya Qur'ani ngaro ma mémoire shawote msohafu yo mémoire yo hamande shaitwa shao la tête votre tête yewe we shaitwa shao wa hifadhi Qur'an wa hifadhi alhamdulillah wa hifadhi qul wallahu ahad ikausingi ya mrabani ngonjo toilet wedo kwa shaitwa hanti bonzi tunambia wewe uhifadhi qul wallahu do la tête uhifadhi yasini uhifadhi la tête alafika ngonjo toilet wedo kwa shaitwa ka la tête wale memory yako ngawena yasini ni sukata maana ni singi ya mrabani wedo kata wedo ungu wa shahitwa we shikata we shihanti bonze mwe toilet bae memory ya hongyo na Qur'an yona Qur'an kadibara iyo telefoni wote msohafu iyo telefoni ya Qur'an ngaro mwa memoire yo hamandi wa hifadhi yetu na shahitwa hunjia kadibara kuanzie ya complication yeso nganza umria tsi complication baino de dini mrati complique ya dini ketwanza complication mrati veza tata fijo waislamu wa khair wa iman Mwenyezi Mungu arnikeza khair arnike baraka na meshamema Mwenyezi Mungu arnike unono yarnikeza khair Mwenyezi Mungu arnike bahati njema na bahati njema yode mana boko mimi tiziyan tudoka za kofia za shikomori haku tukanti na kofia za shikomori umwadoni mdo na zidarasa tudoka za kofia za shikomori tudoka za haku kofia ikaongala zidarasa za bira tudoka za kofia za shikomori za bismillah shaba hantuzi kaza zabarindi haukanga zintrangeo pourquoi gazintrangeo konga lazima nistahi je haukanga zanjuho bismillah yawe kama nzonjumsha nani lazima ni controle ibala tikaza kofa ya bismillah ili njobezani towe kwa manzo njo toilet nsidodo njiane Qur'an ne zina mungu nsidodo balo njumsha nani manzo ni controle bana nsodo zikazaba tizizi nzo zikazaba zabari kwa lazima nji controle ngena mbete haku hayekanga mto darasa mpaka ndo controle ni hona bona nzo nzikomeye ibale Qur'an yeti komeye na mhono mwema ibala nsina nkudi ibala nswiti ya nkudi elafide mana nazia zabari ndi haonzani stahile zina la Mungu sha owenjo kwa tsina hajanizo otokaza wende harimwa batani na madhambi ngaba kukaza za kufa za bismillah balango ndo afanye zina wala lazima na balaka za bismillah wala mwaje itosha wala lazima ngaba kukaza kufa bismillah balango ndo yawene hawara ngodo wone hawara ya zini hakaza abale bismillah wale kufa yanzi kwa inna antoinaka al-kauthar wale kufa yanzi kwa bismillahir rahmanir rahim haibala ngondo wone hawara wale kaza ngondo harimwa zina ngaba kukaza harimwa za torabu tena harimwa za bal wala lazima mraka za kufa bismillah harimwa torabu na bali mkanabara
ikufa bismillah bala mraka zangu zino dombolo na kufa bismillah katustahiyele dzina la Mungu lilobwetwa jubala no wakaza rimazeze dola ngo tuparsa mra zingara mwana mshengwa zinao dombolo bala uko chaitwa kofia bismillah akaza bismillah subhanallah ngawazibale ndar mu chafu na tabia yani kwa tuzistay ze kofia kwa tuzistay ukabala la nile zilamu hizo mimi mratu joshanga bofu tsikanzani unike kofa za bismillah njaba unikezo ekaunika yoti njaharaya shajua kayo mtu jani henso da kuni basi ingabwa ntamani yazo watujua hausi bofu watutamana kofa bismillah mtuona wakaza nganzo mraju wentu wantamana za kofia mratu joshanga bofu tutamana ko amjo kaza shawa kati special nlo suiri ukantinaka unjamshanani zelera hizo tinaukana bezwe unja toilette zelera hizo tinakanza ndoko mashehitwa wakati huo tinaka ufana mna gesti ujondranger harimwe kofia abanga nzoni remezi sabu ni controle ngeni kaze kofia yorant ukapanga mto darasa awene joba no mjole mewa mwanzo njomshanani alafu yake kofa bismillah mwanzo ndiveza njie tsidiwaza kuti wanadamu mwanzo ndojanjaniyo niredeje alafu ntu tsanrongo jizo ndo zifanya yodeba nabokoti zizia wa muda nsudanza ndo zikazi nsijodo rate aukange njon drange zenrongo nsijonja tati khalifu tsido fanyila mzaha ye madzina ya Mungu ya lobwetwa jubala Mwenyezi Mungu nanikeza khair yanikeza baraka Mwenyezi Mungu arinike bahati njema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar tumu njema ya khair na mfungo mwema ngarjuka basa rebezerendira swale magharibi ban mrutende hafungua mbabi mbantede mrasomoze duo mraswali ngemroda kansi halesha hula bismillah narjuge ribezerende rafungue be magharibi ya sayaja ribezere fungue wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin.